lhasate imu diu chun, luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Anung langa hoi Pu Lal David hung lamkai de. Kan mu chat de va khun to ve. Kisel le le vanga khu kua lamkai a na pang bou chu me hoi a mit be hoi ta khat an kibe a. A khut an va chu a upat nungai vanga nunga ho ngol jeng ngai bou chu me. Kihai lou hi chu me. Hai. Bin nia na ho long chon doh mo mo lou ni chu. Time khat a va jeng ta, time khat a. Time nia na vo kal kal le na, koma dot hung chon doh lou di chu. Chi chi houbung la khu mo vo vo thei poi ti hi. Ama cha kai. Pan tau te. Keyboard me dim lou ha. Jordan luipi gali kai khom te. Lhatsate loupia imu dingu. Loupia imu dingu. Lui kama nel simsen lou bang ding. Luipi kama nel simsen lou bang. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Nom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Lui kama nel simsen lou bang ding. Nel simsen lou bang ding. Vetnom kidang hi ding. Lhatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Sem lou jat hi ding. Leiset til a patna lhatsate chu. Leiset til a patna lhatsate. Hepna lungdonna nei talou. Hepna lungdonna nei talou pi. Van gam noma ikimuto khom ding. Van gam noma ikimuto khom. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Lui kama. Lui kama nel hai. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. One. Lui kama nel simsen lou bang ding. Vetnom kidang hi ding. Vetnom kidang ngei ding. Lhatsate imu diu chu. Lhatsate imu diu. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Sata, sata. Jat hi ding. Chu luipi hoi kama idin teng u. Chu luipi hoi kama idin teng. Hinthing lim damnoiya i um diu. Hinthing lim damnoiya i um diu. Canaan gam nom lam chu galdot chunga. Canaan gam nom lam chu galdot chunga. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Lui kama nel simsen lou bang ding. Vetnom kidang hi ding. Lhatsate imu diu chu. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Good, ati tai. Ei huhhingpau le aloupina chu. Ei huhhingpau le aloupina. Kichen tah a imu teng u le. Kichen tah a imu teng u le. Leng in gam jousea vaihom ding chu. Leng in gam jousea vai ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Di talou, di talou. Lui kama, lui kama, lui kama. Khai. One. Vetnom kidang hi ding. Vetnom kidang ngei ding. Hatsate i mu diu chu. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Jordan luipi gal i kai khom le. Hatsate loupia i mu ding u. Lui kama nel simsen lou bang ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Talou di talou. Lui kama, lui kama, lui kama. Khai, one, two, three. Lui kama. Good. One. Lui kama nel simsen lou bang ding. Vetnom kidang hi ding. Hatsate i mu diu chu. Luipi kama nel simsen lou jat hi ding. Leisim tila patna lhatsate chun. Leisim tila patna lhatsate. Thepna lungdonna nei talou in. Thepna lungdonna nei talou in. Vangam noma i kimuto khom ding. Vangam noma i kimuto khom. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Hichu vetnom kidang tah hi ding. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Lui kama nel simsen lou bang ding. Vetnom kidang ngei ding. Hatsate i mu diu chun. Lui kama nel simsen lou jat hi ding. Thiam to ve ta hen na. Vang eipe diuvin vana vaihom kit tahen, na ding khom tau hite mipi ho jouse. Eden kotkha ahong kit tai. Lut in Zion kho avah tai. Pa-un, pa-un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Jan la ngai tah chun leiset hi angoi jinge. Eden a lhute athou tai. Hoiham sun a si atiu chu. Pa-un, pa-un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. sumil thei lou diu. Alungsetna akidang e. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alemla sauvin van mithengte jouse chun. Tuisoh gil le leiset jong hi. Zion lohen, hallelujah. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Vang eipe diuvin, van a vaihom kit tai. Eden kot kha ahong kit tai. Lut in Zion kho avah tai. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Jan la ngai tah chun leiset hi angoi jing e. Eden a lhute athou tai. Hoiham sun a si atiu chu. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihem ten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alemla sauvin van mithengte jouse chun. Tuisoh gil le leiset jong hi. Zion lohen, hallelujah. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Vang eipe diuvin, van a vaihom kit tai. Eden kot kha ahong kit tai. Lut in Zion kho avah tai. Lhonpa u Lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kipah lheh jenge. Jan hi, tulai hi chang at khoh laitah a kichai kon ama, achaina lang hoa kiphaga maitan. Ahinla jan hi gol a dai hung jun ahile chang at ho jouse ale kilung op kai lheh jengin. Hijongle ni Pathen in nisa hoi eipe kit uvin, tujan icholdo nauva kona Pathen in tahsa damsel le in kaitho kit uva tunia lhagao meitih kong kit ding le Pathen eithupeh nau muna tahsan chate ho eiho jal a tunia hi nang le kei khat le ni tahsan jal a Pathen in inam pumpiu eihoidoh uva tunia lungmong sel a gal neilou banga eikoipau hingjing Pathen ahi jeh in tuni chana pontho tah a nam phunggun chuna changtum bupu ti ihiu ahi tuna laimuna hung ho hi. Inam pumpiu hi bazar dung hoilai muna chule vah de du va hoilang taona hephalou jong bazar lai chule pohnat nat um ji ahin. Hiche ho lah a kona eiho hi Hiche ho jouse huhhingna ngaidam achanna thei diuva tuna nang le kei in niseh a selpi vaikon itho a, itoh ding ipi khoh jongle kache lou khoh ahi iti uva ihung jal uva hi inampiu dam ahi jeh in ahung ho jouse jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hichu hintin, taona amasapen a, taona item, taona lahkhomna ina man diu hintin ngaidan, hiche masanga chun eiho hi, ipi ham mi ho denomination ho tamtah kisuto a, chulai hi Pakai kouna nampin, nampi Pathen in eikou nau muna hi Pathen oja hung ihiu ahin, houbung jong ihipouvin, eima umna mun cheh a houbung khat cheh nei ihiu ahin. I houbung a chu, houbung sunga chu dan kisem soh kei ahin. Hiche laiya hi dan Pathen in dan eisempeh diu, dan ikisem diu jongle Pathen in aphalpon. Nangho dan semna noi ken tahsa mihing dan semna kei, ken Pathen alunglhai louna thu ho jong eiseipeh uvin. Pathen in hiche lai adei hi thil dang ahipoi. Pathen eithupeh na lai lhagao meina suhmit lou diu ahi ti bou hi a main chu. Na, a main point pen chu. Hilai hi ithangvah uva, ikam bem bem uva, itahsa kisumil louva, Pathen ivahchoi uva, Pathen koma kipa thu isei uva, Pathen thupeh init u hi Pathen kipana pen ahi a. Dan le mol ajat, ajat khuti hen, khati hen ti ibol ho jouseu hi Pathen a dinga Pathen ahetphah jong hilou. Pathen in dei jong adeilou ahin. Hijeh a chu inam pumpi uva dinga Pathen lai hung taovin, tao dinga eikou u ahi. Ahinla tuni hin, mipi ngaidan, ikisukhom phat teng le chu kei ngaidan, ama ngaidan, nang ngaidan, chuche ngaidan, chu achom cheh ahi nai. Hijeh hin, tamtah lamkai lang ho a kon hin, ipi ham judge bol ji hi ahah lheh jin, thu tamtah ahung jin. Hiche chu houbung a kihilou jeh chu executive committee, board of deacon, ahilou local committee hung kihou inge ti ding umlou ihiuve. Hia chu houbung dan dan a, ingaidan cheh in sei jiu le, langa ho hi kiboi jin na. Tahtah sei kham lai ji lou hin. Tabang, atekah ding chun. Hin sei leng. Meitei te toh ikigal u chu. Meitei te toh ikigal u tapan a, apona tahtah chu Meitei pao itho talou ding ahi ti hin. Meitei pao kisan ban ibol u chu. Tho dau te, na kho hi. Ki separate ahi ta jeh chun. Atho khompi ding, ahoupi ding, um ta ngap lou chu ba. Ipi ba kitho tho nalai dam. Ahinla, la a hi, hiche lai hi. Ho, hiche, tibukim lou hon la aha het pen u hi, mitcho lang chesen, akhum lou sese hin, Meitei pao la ha het ve tau. Keiho Meitei la kaha het chu me. Hichu Meitei gam a kium ahi jeh a chu na. Amahon ahin sahdoh hon kahet lou khat cha umlou, asahdoh lou ho jong kahet um hi chu. Ilungja tenten ji ahi. Ahivanga chu apao ngaida lou i um uve. Meitei Pathen la ahi ti khun gel leu hen sei lou dia. Apao a ichuti ma jeh uva chu, ala chu, ala chu, Henu Nemtin he do city ati lom lom chu hilou pou le. Henu Nemtin a vang chu le mial si chu le. Na he do ham na hi to ring ge kiti ho mong mong chu thei mong mong lou chu. Ajong chu evangelist nun angai da lou hel he. A meaning na het hi va hi chu gol cha kingai la hi bou chu me. Ati ki. Thil jouse hi ahin. Ken la ka gel dan a hi kei lunggel khat hin sei nge na. Meitei pau la mong mong sapo te ati ho chu lang khat in. Hichan a ei that uva, hichan a ei sugim uva, hichan a ei bol a pau mong mong hi pum thon tho po te ti ho chu, ka oimo lou pi chu. Hijongle, ken ka ngaidan khat hin sei nge. Hiche lai i kikhop jiu hi, lai seh seh kichai hi pon, online a hi vannoi in a hi amu dinga kibol hi chu. Ahi chu mun dang a amda kol lai sa u le kol Christian khat den in ana ve kha jongle ala ahet jeh a chu o atia le Pathen kimudoh na um na pang thei chu o. Chukit le Meitei jong chu mo muda keu chu Christian tamtah um chu o. Ahi chu amahon la ala aja lou va sadoh thei talou vo. Hiche online a ana online kha khat den in apao va la isa ga ja niu khu nasatah a jam kha Pathen toh akinaina kimudoh na na um thei a ka gel jin tin kei hin ka khuti ma abeh lou ya. Ipi kisai jongle se ham. Langkhat na chu Pathen la hi thouvin na. Hindi la a jong, Nepali la a jong, koi pao hi jongle Pathen la hi la hi free hile kati chu kei vang chu. Ajeh chu houbung jong hilou hin. Gamtin gamtan houbung tamtah kisuto hi jeh uva chu. Hilai hin ipi pao hi jongle thil Pathen la hi na na le accept leu hen ipi se am ti kai chu. Na. Chu, ipi ham khat le ni ngaidan chu, a Meitei te chu kina jo jo a kasei tabang chu, pu nat jeh a chu, pao pao jong lang sah lou thei ti jongle chun, langkhat a i gel le, engse tah chu gel, ahivang a hi, i Pathen u hi engse lou Pathen hin tin, ngailut Pathen ahi jeh a hi, eihon ngailutna chu i bol bol jeng uva le, asetnau, athilbol khel ho, amaho le amaho hung kimudoh na diu vang chu, eihon nasatah a hi langa hi, lhagao thu a revenge i lah nauva ka lah ahi. Hia chu, ahithei a le, hiche ngaidan nanei ho jong chun, hoitah in ana gel kit utin, ipi ham thuse lase, kihousetna lom lom lou, Pathen la nana hi, i accept pi uva pha am. Asa ho jong chu, sauvin ti vang chu phalna chu kipe pon tin, koi tabang khat lom chu ana sa a jongle, ana kipapi leu hen pha dam ti jong chu ngaidan kan sei be in tin, hichu, i bon chu kei het ji diu khat hi, houbung ahipoi ti vang heu te. Houbung ahipoi Pathen thupeh tahsan a kalsong a tao dinga che kahi ti hi heleu hen. Imacha kisuboi um talou hi ve ta. Ahiti kikhop jong pungkal ni bou ahi. Pungkal ni sunga i kimanchah nau hi. Kipah tah tah in hung utin, kipah tah tah in tao utin, kipah tah in lam kile leu hen. Na, thil i khut, i khut jeng a, athusei pa, lasa pa, i umchan i khancho chu, i khut, i khut jeng a le, i hung na hi ei dinga chonset kikilam be na ka lah chu. Hichun thil dang umlou hin kipah tah in Pakai angsunga, tunia ka taona hi Pathen lunglhaina dia ka taodoh ding ham ti pa hin, hung kigong cheh utin chan tao ji leu hen, Pathen jong kipah dam, eiho dinga kipana soh dam kati e. Hiche chu phat chomcha a, i tao kon uva ngaidan kan pe hi intin, chu mi kibang lou hi a, chu lunggel jong, i lunggel jong, i lim jong, i tahsa jong kibang lou hi a, chu jat jat um nante. Hijongle chulai hi houbung ahipon, hiche tukal na bol thei lou diu hi ti tah tah hi keiho lang in jong, hilanga avaihom ho in jong, keihon jong chuchan gei chu tha ka nei pouve, ti jong chu i het diuva kan sei hi inte. Tuin, taona ana phong ute, Sapormeina Gelbung a um, Haopu, tahsan chate, taona ka ngaicha e, ka damlouna haikhop lou ahi e. Sapormeina Gelbung a um ahin, Haopu haikhop lou anei, taona ina manpi diu hinte. Abana, insung mite ho na taonau ka ngaicha e, ka tunu Chinnunnem, dengue natna nei hospital a aum le api anu, api nu, Mang Khosih vei. Adam hon api jong Khosih vei kit na. Hia chu adam thei hon na din nei taopi uvo, keima api Chichin maicham dangka 100 an sem e. Abana nu Themsi dengue positive Lamka nursing a um adam na dia taona ngaicha dangka 200 maicham. Chukit le, Pa Khaiminthang Vaiphei, janhi Jiribam lang jona, chi i taonau jalin damtah in tu jingkah chun alhung tai, kipana maicham kahin bol e. Nu Phalnei Them, Monglenphai. Jiribam langa che damsel a, alhun tah jeh a kipana maicham hi e. Abana, taona ngai, ka ngaicha e, keima Ningkhonei ka damna, ka dammona, Khusi Thajung nat. Ama dinga taona ina manpi diu hin tin. Abana taona ngaicha, oisung damlou le luchang natna ka nei in, ka taokhompi chengin neihin taopeh uvo, maicham dangka 200, Pa Thangkholun B Vengnom. Aman jong luchang nat le khusi akop min hiche ho jouse a dinga chu. Ase ti lom lom hin hin bol ji hi tao. Ai ha. Ipi film ta, ipi film hi ta. Asana kikan loi, avoma kikan loi, ti te dan a chu. Kum 10 kilungset tong kilou ve. Exam bol ho dinga taona ngaichat, ka tute le ka chaten final exam apat diu toh lhonin, lolhing tah a damsel a achai theina diuvin GMFDI insung mite nei taopi diu ka ngaicha uve, maicham dangka 200, keima apinu, U Ningboi, aman dangka 200 atute achate ho, exam lolhin theina ding, final exam damsel a achaina diu ahi e. I taonau Pathen in asangin ka chapa adamin ache thei tai. Pathen thangvah in um tahen, kipana maicham dangka 100. Kipana maicham toh hung lut ne. Hiche ho jouse kahin phona ding ho jouse ahin, chukit le eima chang cheh Pathen a athah ben kikhol kit ute. I lhahdaina, i lhahsamna tamtah um jongle, hiche ho lhepna ho le i lhahdaisah theina ho jouse Pakai angsunga lehlha kit utin, Pakai angsunga kibulphu kit utin, Pathen henga kipelha kit utin, nampi uva dinga, i boncha kei uva nikho khat teng le pah banga i lunnau nikho i ngahdoh jing theina diuvin, i boncha uva eima ho cheng jong kilhan thengna, kipa thu seina, tua hung kiphong ho jouse a ding toh taona ina man diu hintin, taochaina chu Pastor Ngamlun in mipi jouse het thei dinga ahin chai ding hinte, na tao tao te. Zaniel. Athiang, athiang, athiang. Simlou a vahchoi jing. Alim le anel a eisem a, tuni chan a angsunga eilhasah pa. Ka houlim le ka Pa deitah mai ka Pathen, na min loupi ka thangvah e. He Pa, tuni nikho chan kicha, nikho 450 chan a Pakai tan louhel a nangman nei thupeh nau, sunjom thei a nei koi nau chunga na min loupi ka thangvah e. Tuni nikho jong He Pa, hiche lai muna Pakai ahi khamkham in theitop soh in kahung lhaikhom un, mun chom chom a online a Pakai pang thei a insung mite ho nei koi uva, kitup keicha Pakai tu jingkah a jong nikho loupi tah neipeh uva, lungdong hesoh genthei toh thei mihem in ka veng sung u le ka insung uva boina ima umlou kei in phattheina neiboh uvin, Pakai hichan neipuilhung nau ahi toh lhon in kahung kimanchah pat nau toh lhon a, na koma kipa thu kahin sei nau toh lhon in, insung mi phep khat a kon in dammona chi chom chom, luchang nat, thagui nat, khosi, dengue, chule ka Pathen haikhop lou, hicheho jouse neiho in Pakai jat chom a ngaichat khohtah ahin nei un, Pakai nikho loupi neipeh uva na maicham a kahin belkhom nau chunga insung mi phep khat in tahsa damna in ahung jao thei tapon, damna ngaichat joh ahin lhut uve ka Pa, hin ve tem lungset tah in. Nangman hin donbut teitei in lang hospital a umte ho jong Pakai nangman hin khoi in. Nang tailou mihem in kisonpi ding jong kanei pouve. Ngaichat khohtah kanei jiu hi Pakai, athumna ding jong kanei pouve. Tuni chan a damna ngaichat seina theipa a kanei jiu na min loupi ka thangvah uve. Kipana jat chom chom kanei uvin. Miten vang jat chom chom kipana mang jongle Pakai, nang jal a kona vaikon vailhung kisem tup thei hon jong na maicham a kipana maicham ahin koi jiu na min loupi ka thangvah uve. Tuni in Pakai insung miten ngaichat dol cheh le kipana maicham ahin sem uve. Angaicha ho jouse a ding jong ngaichat suhbulhitna maicham in nangman lolhinpeh in. Kipana maicham hung kikoi ho jong Pakai kipana tahbeh a soh a, nangma toh kiguijopna le Pakai kilhakang lou keiya hinkho manna nei thei jopna diuvin, amaicham hin tou hin nakhut a kahin vopsah in ahi. Phat kahin pan tauvin, thusei ding, lasa ding, vaihom ding, Bible sim ding kabonchauvin ataokhom ding mipi, nalunglhaina chate kahi theina diu keu hilouva, kanam pumpi uva dinga lolhinna a kikhop khom ahi thei jona ding, kakikhen kaseuvin nangman neivop jouvin tin nakhut a Pakai Jesu minin kahung kilhan jouvin ahi. Amen. Kipa ume, phat ban nachal utin. Tunia taona eilamkai diu Pu Jeff Akai, ama hung hi intin. Tunia lasa ding, Nu Nemjahoi, Nu Vava, Golhang Thangneo, GMFDI, amaho hin tunia vahchoi la eisahpeh diu hi intin. Taona lamkai ding pa hung nailou pi lana. Hung ta. Ahung ahile, Pu Jeff Akai langa hung le chun kipante, mai langa hung le chun kipa um inte. Tua hi lasa ding ana kou uvitin, Nu Nemjahoi, ama Pathen vahchoi la sa ding ana kou utin, aman asah jou le, Nu Vava, aman hin jom pai dingin ina kou uve. Ka kipah e, Pathen vahchoi la sa thei dinga ka um jeh in. Ijat jing sao jongle ka lolhinna, ka damtheina ti chu kahin sah ding. Pathen vahchoi la, O Leng Jesu nei ngailutna kidang e, chu hin sa. Kipa ume, Nu Nemjahoi le Nu Vava a konin vahchoina la ngeitah tah in angailhauvin, amani jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi, Tutah chun evangelist nu Lalam teni in tuang hi shooting abol hon di hi in. Min abol bol amate hung thanom da. Amate ni hung kaisang kit tan. Khatvei nia chan sa hon la lungjat tan hi ti ve ta. Studio a galut na tuna hi shooting abol hon dei te. President pan an tet pan ai te ma jong hin. Ha te nong kitet hon o koi jo na sal hon mi kivet da diu ai jenge. Keiho mipi hi jat sa ka hung pan diu hi. Kipa um lheh jengin i tot tabang a i sei vang a chu evangelist teni in tua hi Pathen vahchoina la shooting abol hon dei hin. Hiche masanga chun Golhang Thangneo GMFDI na kou masau ta amate na ready arrange sau tan. Ana ki ready hon in tin la sa jou jou le, shooting chu vel khat na kichai jou lou mai thei a cha chaina ding bol u tin na. Vel ni vel thum a tho nom hon jong le nangni thu thu i tan tin. Tuhin Golhang Thangneo na kou u tin aman la sa jou jou teng le, evangelist nu teni a dinga phat ina pe kit diu ahi nalai e. Hello. Pathen vahchoina dingin Hinna Cross ti la hin sa nge. Hello, hello. jot ahahsa e, ka pal jou poi, Pakai neipui jing in. Kot jao lam a konin ahing sam mai. Hung kilung le tin ei jap jing. Hinla Pakai ngailutnan ka cham lou hi. Eipui jing e, hinna kot sim lam jou in. Kipa e. Golhang Thangneo athem lheh jengin ama jalin Pathen ithangvah uve. Tuhin isei tabang uvin evangelist teni, Nu Lalam teni chu hung doh intin, ama teni phat na pe taute. Ama teni shooting kichai chai tele tunia taona eilamkai diu, Pu Jeff Akai, ama jong kigongsa nom dingin Pakai minin kihesah uve. Lun anot chun choisah taro anot. Ka kiphat lam thim han dan ahi tabou ve keini pi. Lasa thei ho masanga le kiphat lam amin. Pathen loupina dia ibouvin, lasa thei hilou kani hi kan suhset dam ta kei dipcha thi go kai ta. Kei jong chu imacha kahi peh kit lou. Na lungthim a nin sa ho diu. Anot chum le na, anot chum le na. Chi neo va lai le kimu thei lou. Ama dinga pha kei dinga neo se. TV maya chu ya. TV maya chu hin chai so ya. TV maya chu. Black chu. Chai kahi sa chu. Kino behseh le hoilai a ma het lou, ol in ka koi khat le. Hoi jui lou ham. Ahi e. Ama hon kita ta ri ta lo. Kang kisuhmo mai thei lhon e. Kino the tha na kitong vang chu. Chu ka bai hat lou hi vang a chu um chu la. Hi koi ai le lungmong e. Ke ti mo te. Ale. Ale. Music. Music la pa chu gang jap ni chu. Abul an pan o, abul an pan o. Ni su flop go ve. lhon a kahung nia chu, cha chu taona kakimansah nom jeh a chu, gache phei le eimu chun kakikoi lhon in, hiche la hi leiset chunga hinu toh kakikoi lhon a kalak kasah lhon. Ama jong chun ipi min a eimu tam. Hiche chu an kakikoi lhon a kasah lhon e langa hin kija dan hin ihung phoh uvin. Ngaidam kahin thum e, sopite ho. Kipa um e na, phai keini phat chan chu hitante. Tunia gam le nam a dinga, lhagao mangthai ho a dinga, maicham mei mitsah lou dinga, akin adong tampi hin dalha a, hilai muna Pakai henga taona mun dinga hung ho jouse, amasa penpen in kajanau toh kangailutnau chibai hi Pakai Jesu minin kahin pesoh kei uve. Kiphat lam kasa ji hen in, lasahna phat ho, phat khat veve kahung chan ji hi, kei dingin kachan tah jong ahipoi tin kagel jin. Hichun Pakai hi apha in, hitabanga chanpha ho eipeh a, lim le mel, ka u ka nao, ka nu ka pa te ho angsunga ding theina lai dinga eikoipa Pathen chu, amin theng thangvah in um tahen. Kei jong la kasah nom, aban tengle ka inneipi, Lamdeitheng nun jong, kasahsah nom ti dam ahin. Hia chu tao man lou hila lai tol lha ngap diu tam long kahe. Ipi jongle, taona phat na hin sermon lomlom, khutia thu tamtah seina ding jong um behseh in kagel pon, lai sah uva, ikhut na be uva, ilhim uva, itao jiu le hin, anopna khat ham ti jong kagel in na. Hiti chun, ipi ipi le, kei joh hi asanu khat in pang kating. Hei kigonpiu hen lang, ichanu, inaonu, isopinu, Boisi, hung kigong hen lang. Ama hi a phone khu, keypad iti ho la, Nokia kiti, original ho. Tulai nupi tamtah in jong achoi jou lou ahin. Hiche khu achoi. Ala khu, a phone khu flight mode um thei lou. A track alha laiya phone call hung kha ding hi tija jia dip a hai ja la sa ji hin. Kei phone a hi Bluetooth a send doh ding kati hon la, Bluetooth a send na jong um kit lou hin. Alona ji beihel khat hin. Hia chu, ala sah bana phone call hung um kha ham, message hung ipi ham khat hung um kha, mi jong kisumo le. Kanu pa na kakitho hon alona ji kihet lou phone khat kimang ding hi chun. Ikihet them diu kahung tao masa na. Christmas la ti dam khat hi, la khat eisah piu tin. Khucheu teng le, aban ban in, Pathen in eipui dan dungjuiyin phat chomcha na kimang u te o. Hello. Pathen vahchoina dingin, Christmas jong hung nai tan, phalbi jandap janthip noiya ti la hin sange. Phalbi jandap janthip noiya, vana langei kisa gin khu, sam e vanlaijol a. Nangho le mi jouse dingin, achangpa kipana thupha kahin pui ati vantil aw chun. Lou ja vagil kelngoi ching ho koma vantil thusa bangin, naosen lem ding ache tauve. Chibai boh in aga lem ui. Akisam e vanlaijol a. Nangho le mi jouse dingin, achangpa kipana thupha kahin pui ati vantil aw chun. Solam a kon miching thum ho, amau vahlam kai jin, sana bego molchoi pumin, naosen leng chu alem tauve. Akisam e vanlaijol a. Nangho le mi jouse dingin, achangpa kipana thupha kahin pui ati vantil aw chun. Achangpa kipana thupha kahin pui ati vantil aw chun. Loupina Pathen chang tahen. Ka love song sah kum a peng pan ahin. A insung mi in angai lai chengin, lasa a nasatah a dop ding agot jing lai u hin. Ipi ti tam leiset chung hi. Golhang virgin 18 years khat toh hung kicheng kha ahin. Ipi jongle, tua la ahin sahdoh chu, tahsan chate adeh a hilai mun a hung khom ho jouse a dinga i huhhingpu penchan pha la ahi jeh chun, i lungsung uva hiche la chu chamna la in um jing tahen tin Pathen phattheiboh pe tauhen. Ima jouse thu hile la hile, abana iche jom masang uvin Pathen henga panpina taona kahin man nom e. Leimol, kammol, lungmol kahi jong kakihet in, lhasam tah kahi jong kakihet in, nang in kei kakihetna sang jong neihechen jo in, hiche Pathen chu hilai muna hung kiphong jia, keima Alpha le Omega kahi, keima Nazareth Jesu Christa Pa Pathen chu kahi, tia kiseipa chu, kahung konnau le kalhun kitna diu jong nangma nahi in, Hiche keima imacha ahilou pa jong hin semdoh pa hi nang nahi in. Loupi tah le thupi tah le melhoi tah nahin sem ahi in. Ahivangin Pakai, kasung lang hin atah ji poi. Hijeng jongle tuni chan gei nalungsetna kachangin, hilai mun a hin u le nao nu le pa nachate hijat masanga hin phat pha manlu tah sana le dangka sanga lujo hi neichansah tan ahile, kakipah behseh in, kiphalam pumpum le kipah pumpum in kahin lu in. Ipi jeh inem itile Pakai, keima kakisonlalna ho jouse hi nangin nahe in, hilai mun a hi nangma nahung kichoi a ding jeh in namin kathangvah jon ahi. Hitobang chu kahi in, lhasam tah hin leimol kammol lungmol hijongle lang Pakai, mihem chihna le hetna a kipui ding hilang u, ima sudoh pouving kati. Amavang nangma loupina neimusah ding jeh uvin kalha amongin, kei jong kalung amongin, namin theng kahin thangvah in ahi. Tua phat chomcha kakimanchahna ding uva hin, naloupina kachunga hin selang inlang, kasopi hijat toh hin kataokhomna ding u, la kasahkhomna ding u, ijakai hi Lhagao Theng in neimakai diuvin Pakai Jesu min in kahung tauve. Taokhom ding jong ihiuvin. Pathen loupina la khat hi kana bol kha in, Nakidang e ti la khat jong kasah nom in na. Ahi tao, ama hi Pathen gimneina kisa jeh a hi, a rock lang tobang a ho kasah jeh a ho. Taona ho a hi la ngoi ngoi isah a le, ilungthim hi nom jep ahi. Ahivanga chu, Pathen hi patchon nem a nem jing a, pha pha jing, pha pha jing, pha pha jing, phalum kei ding a ikoi jong hi gelkhel hi hi na. Pathen hi, Bible hi vet na hi a le, Bible jui ding ahi ti khat tamtah um ji ahin. Pathen thu hi phatah a isim a hile, hoilai ham khat a hi Pathen hin alung akhel ngai poi ti ahin. Hoilai ham khat a ho Pathen hin alung akhel e kiti kit ahin. Hoilai ham khat a ho Pathen hi lunghang thei lou, hoilai ham khat a lunghang thei e kiti kit ahin. Hia chu Bible hi jong hi athu hi file len chu, a file hi le na len. Bible hi jui jang kei ding kiti ding a le Bible sunga hi kitoh lou tama tam chu. Akitoh lou hi mong hilouvin na, amun le aphat le asun ho le athotna ho tobang ho. Hiche dungjuia kisei hi um ji chu. Hitia chu Bible khel a dih ding poi. Thil dang dang ho hi tahsan hih uvin kiti. Nikhat nia Doctor Hegin ana sei jong chu hingsat jeng ahi chu. Themtah a sei louvin tin ahivanga hingkil a seidoh chu. Gil a gil ahin. Hitia chu tunia hi, ipi ti sei ding ham. Pathen kidanna pa chu isah teng a le, ala jong chu khangthah te ho lung jong sukha thei ding tia chu arok thima kahin sem ahin. Hijongle, angaidan them u tin na, agimneina kisa ahi a chu. Hiche Nakidang e ti la chu hin sadoh poupong kating aban teng le, Solomon jong ahipoi, tunia hi Pathen henga hi igam le inam u, igal uva dinga hi itao jing u ahin. Hiche banjom a chu iti taovin tao, tao jing lou jongleu hen. Kachanu Lamdeithing khu class 1 sim lai ahin. Lamdeithing khun, "He pa, Activa khat neichohpeh in," ti henlang. Kap, kap jing jongle kichoh lou ding chu. Ipi jeh ham tile, ama chu gari neo a alhuh jong sun um nailou, atahsa jong sun um nailou ahi a chu. Ama chun adei lheh vanga chu kachohpeh lou hel ding ahi. Hiti a chu, tekahna kasei thu ahin. Pathen henga itao uva, itaonau, itao bang talou, ithum bang tau hin Pathen hin eipe jang jung tau le, ithipi diu tamtah ithum u jong um ta mai thei ahin. Hiti a chu ngailut thu hi, itao masang uva hi. Hiche chu chomcha khat ikihoulim diu, aban teng le, aban bana ichal diu, itao jiji diu, la jong isah jiji diu, hita chu ibol diu ahi na. Nakidang e. Chipai. track ana. Hiche la hi Bethel a well a tuia mi hung khi a 2012 ham 13 ham. Hichea jana well sunga kalutna a, adong mi alut le boi jiji ahin. Ahivanga kei chu isol a um jeh a chu hettheina kanei jeh a chu, kicha sasa a chu ama chu kei kichatna sanga ama kasun johna chu asan phatna kalutna ahin. Vei thum kalutna mithi chu khao a kahin khidoh ahin. Hia chu 15 August a chu DC lang ho hin bravery tia, aki brave lou dan dan chu. Mi hangsan kahi lou hel chu, meisan kahi chu. Ahivanga sorkar in certificate khat eipeh u chu. Mi hangsan award na. Ahile kasei nom chu, Pakai in manna nom ineina muna khu, eikisonal het jongle hen, ama hatna ison jouva ibol a ahile, Pathen in bidoi khat ana nei ji hi dan chu kachunga kahet jeh a chu. Alut lut thi chet chet te hi a kei kalutna kathi lou jeh a chu. Pathen hi akidang Pathen ahi dan kamu chen jeh a chu, hiche la hi kahin semdoh ahi a. Ol nakidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noi a leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Ol nakidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noi a leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, miching mithem pen nei, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a kholdoh jou lou. Pakai loupina le thilsem ho hi akidang e. Nakidang e. Na loupi e. Nakidanna le naloupina hi vahchoi chim ponge. Van le leiset pumpi, twikhanglen le vanthamjol, ni le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama louva khatcha um lou, um mong mong lou. Van le leiset pumpi, twikhanglen le vanthamjol, ni le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama louva khatcha um lou. songpi, ka kisonna le ka hatna, lei noi tui noi a jong ei huhhing. Huipi le tuipi jong lingpi, kihot jeng jong aboncha potang thei pa. Hey, ka kiselna songpi, ka kisonna le ka hatna, lei noi tui noi a jong ei huhhing. Huipi le tuipi jong lingpi, kihot jeng jong aboncha potang thei pa. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, miching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akoldoh jou lou, jou mong mong lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang, na kidang e. Na loupi nge, na loupi nge. Na kidanna le na loupina hi vahchoi chim mong e. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, miching mithem pen nei hon jong, scientist hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha akoldoh jou lou, jou mong mong lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e, na kidang e. Na loupi nge, na kidang e, na kidang e, na loupi e, oh, na kidang. Loupina khong ati ding toh, Pathen chang hen ti ding ahipon, Pathen hi aloupi sa ahin. Tua la chu Pathen in aloupina imu be cheh theina diuvin phatthei eibohpi tauhen. Kaneo lai uva, nungah golhang ho lasa ding ho chun adindoh uleh, khatna abol tete. Khat chu le guitar kitohsa jong ahe kit tete u. Athumna chu ipi ham tile, buhsi kavei thimin a-o angai louvin thucheng ni ni ngaipi uvin. Bible chang sei hihen lang lasa hijongle, athah a, leiset chihna kona, thepna kona kigeldoh hipon, lhagao va kona hitan tua kasei got ho hi. Lhagao thenga kona thil hetkhen themna pa hi. I Bible chang sei chu lunggil tah isei ahile, a conclusion na, akhumkha dan thucheng khat um ahin. Pakai hitobang galjona neipeh tah jeh u chun namin thangvah in um hen, tin asei uvin ahi tile. Hiche sei chu Bible chang sei jou a chu Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpi tahen ti thei chu. Hichun kachonsetna jouseu hitobang tah hin aum lhatan, i kati diu tam Pakai tin asei tale, Pathen phatthei eibohpi tahen ti chu nal talou chu na. Pakai in eihoupi cheh tauhen ti ham khat na. Hia chu baihat a sei ding beh song kaneo lai uva, kagolhan til lai uva, kalaipa Thinlung Khulen ho toh. Jan kajan vau lam katol a hi, phailen hai jingkah hi, vaigei tah pung 10 lang kathou le, gilkel val val. Bongsa, aminsa, kakichoh hon. Kin ama taona man chu kadatmo, aman kei taona man adatmo ta chu. Friend, iti natao am katile, nang iti natao am, kakidoh to hon le, ya kataona chan. Khut chamsa, bu ne le, gilkel val val. Abrasamen, ti kin nei jing cha. Ipi sei nom kei lou chu, Abrasamen, ti jena. Hia chu, la ho jong hi sah teng le, i la sah ding chu ipi la ham. I sah masanga chu Pathen koma Pakai, hiche phat na hin chilai ka sa go in, na loupina hin sulang teitei na. Kiti ta chu, a la chu kihe a kisa chu. I sah jou a chu, tabang na kidang e ti la kisa ta chu. Loupina Pathen chang ta hen ka vel ti ngai ta lou chu na. Pathen kidanna chu, i hon jong athah i mu be thei na diuvin Pathen in phatthei boh pi tau hen ti langa chai le hung dih chu na. Hiche tabang ho hi, nu ti ho thusei le, chet chet nat nat ho jong hi. Taona i man pha le, man tha ngai hi na. Hia chu, tulai hi a smart kiti lang hi ngaisang tau. A smart ti chu ipi ham ka he he. Ei pau la hilou na. Smart kiti chu. A vet hoi hi mei lou tham na. A vet hoi ti tham. A vet hoi lou smart um kin hi chu. Smart na pu do dan hi na. Hia chu, Kuki Christian Church denomination dang chu ka sei thei pon. Kei ka umna Christian Church a hia chu. Hou lamkai ho hi ka het dan a ka mu sunsun hi vetton tah hi tam chu. Mihing kibang lou na. Pathen angsunga mi lhinlelna lhahsamna chu um chen ve ta hijongle. Tua Doctor T Lunkim ho bang khu. Vetton thei da tama tama nei chu amaho khun. Hou lam, sakho lam thudol a hi. Hia chu a sei u khat. Sapten lhumlam gam a konin Pakai Jesu Christa kipana thupha chu hin pohpeh uvin. Ahin pohnau a sakhao pumin kilah dan ve ti chu ana. A Jesu Christa kipana thupha, tonsot hin kemlou thupha chu i kilah uva. Hichu i hinpi diu dan ahin. Ahin pohnau a sakhao gege a kilah thau chu. Hichu ipi vetsah ham tia le. Sapte culture na, amaho chondan khat. Khatna necktie, coat suit hong hi pe ta chu. Chu chu ahoi lou hilouvin. Eihon jat pon nam pon i pu i pa khang a kivon ho tamtah hi mou hop ni jongle. Mou nu pa mou chol, mou pon chol deh a. Hung kikha anung la palai anu a mei hit dap le. Hichong khu i pu i pa khang a kihe kha lou chu na. Hicho chu i demnau hilou hel. Khantouna phat phat chu thilpha ipi ham i bol thei pau chu kipapi um tah hi chu. Ahivanga chu i lah lut nom pen tah chu. Lhagao thu jenga jong hi, tuna hilai thuphon ipi sei tam. Houbung dan kisem thu dan ho a kon hung potdoh uvin ti tah chu la, hallelujah. Hichu houbung mi hon, Pathen ni la pung ijat a houbung kai ding iti khu ju hi uvin ati hilou pi chu. I lungput u chondan, chidan khat tamtah hi i chi khel u ta chu Christian hinkho. Christian hinkho hi vet a le houbung tamtah hi kana sei jin. Guitar, Fender guitar khat, hoitah khat, original hiding, 250,000 man ham, 300,000 man ham khat hiding. Kicho henlang, a guitar jong vet la dul leu jing henlang, hilai kitung henlang. A gui jong thah set set i vet la shining um ding na. Ahivanga a guitar chu kihe to lou, a leng hita henlang hile. Hilai a hin, eiho guitar, hilai a GMFDI a mona guitar, a si dih dih, a lui dih dih khat um kei ju na. Hichu chun um khom tale. La kasah kona chu hichu joh kajah ding. Hilai a lui pa chu kajah ding chu. Ipi jeh a kito jeh ahi chu. Pakai in houbung ho hi ahin ven ahile. A lenggam tan lhen ding mu jou tapoi a chu. Hilai Mitchell bai ho la Pathen na toh la hoilai dan. A leng kiti chu hon la sahna guitar iman. Guitar hon keyboard hon a leng chu a leng adih lou hoi jong chu. A gin chu ngai a ngai khat khat ai pe a la mau lheng. Ahivanga akihe to lou a chu hithei lou e chu. Vong thing kisui kihe to chat pa jo a chu lai sa la nom jo hata chu kati. Hia chu ABC hello hi nge degree sang tah tah nei lou khat jong hinau hite. Ipi jong hi pote. Ahivanga Christa lhagao i lungsung uva alut phat na chu Pakai a dinga man thei hiu ta chu. I lou Pathen in eisuh loupi dan dan u hi na. Kei tah tah jong hi kahi chu. Mi hi tahsa a thi hu lhan mol a kivu hi a, kei hi ahing lai a thi kahi chu. Hilai a Pathen thuphon hin ka tahsan a, hilai mun a Pathen in nasatah a hi, athisa eicho hing hi Pathen thangvah in um hen lang. Sopite ho, nangho jouse sanga nuinung jopen kei kahin. Kei jeng uvan Pathen in eikaithouva, eimanchah ahi a le, kaden nangho iti vang a vangpha nahi tam kati nahi chu. Hia chu, themcha khat report jong taona iman masang hin bol kati. Itaona ding u hi, ngailutna kiti hi umlou va le, itaonau Pathen in asan lou ding phabep aume ti hi geldoh puma. Ahile ngailutna chu hoiya kila haiphunga ga banga ga kilolha a, nia ingailutna kidimset jing ding ham na. Ipi lamdol thom chu neocha khat. Pathen neipu dan dan chang khat chang ni nasei utin. Jan hi dung khat chun Aizawl a, Zoram Thar Zofate Lairelna Inpui kiti, Reverend Doctor Pu Jaichhona te ho NGO hon an tohgon ahin nei uvin, Vanapa Hall a hin Zofate National Awakening Convention ati uvin. Chinland langa kona lamkai te ho, Bangladesh a kona, Tripura, Manipur a kona, Kuki Inpi, WKZIC ho jong kou ahin. Chua chu lasa dinga eikou ahin. Lasa dinga eikouna chun telephone in nam thu kasei galkai hon in ahile, speech jong nanei thei e, atin. Hiche jouvin WKZIC hon, WKZIC thalhinga nang nahin man ding ahi ti phat chun hilai mun chu thuseinan kalu in, kalasahna ding phat na chun la kakisah tai. Hiche Vanapa Hall a kikhop khomna a chun, inpumkhatna, unity, unity kiti hi Zofate iti uvin, Chin Kuki Mizo te lah a isei sei jing uvin. Ahoi ahoi hi. Juchate in mengcha khat alang chu atheida behseh uvin. Meeting anei uvin ahile, agenda chu ipi ham. Hiche mengcha hin ithat uvin, isugenthei uvin. Igenthei behseh tauvin. Hiche mengcha hi iham khat ilo lou uva ahile, igam pei diu ahitai, ti hi chu. Jucha hung kikhom jouse jong chun phasah uva. Thuteka kasei hi ong. Phasah uva. Ipi bol diu tam tile, long khat hung kihol intin. Hiche long chu mengcha hi i-opi diu. Ahung achot phat na chana chu along gin ijah diu. Eiho ikimagin thei diu, ijam mang ji diu, mengchan itha thei lou diu ahitai ti chu. Hia chu mengcha long ding chu ahol uva, meeting khat akou kit uva, khaile tuni ijakai kisutup tai, koi in i-opi diu ham tia kihol ula, a-opi ding kimu jou kit talou chu. Hia chu, ivetna hi ahile, unity kiti, kipumkhatna ding thu hi, nam lamkai ho, CSO hihen lang, philanthropic organization hihen lang, NGO hihen lang, ipi ipi jong la, ibol uva, isei uva, lhangsap vang uva chu, amasa ma gam le chonphatna kiti hi, hilaiya Pathen in eiseipeh u chu, ipi ham tia le, keima ngailut Pathen kahi bangin, nahon jong ngailutna neiuvin ati chu. Amen. Ahile hiche ngailut kiti gamsunga hi ipi ipi um am? Ngailut gamsunga hi lunghan um chu. Ahivang hiche lunghan chu lungdam in vai ahom khum a kichai hi, atham in ahi. Ngailut gamsunga hi judon jong um chu me. Ahivang hiche judon chu don jom pei louvin, jungol in vai ahom khum a atham it kit chu. Hiche ngailut gamsunga hi kiseiset jong umna chu. Ahivang hiche kiseisetna chu kiseiphatna in, kiseiphat hi chu khat le khat kitilkhouna in, vaihom khum a athamitpi ji chu. Setna in gal ajo theilou chu ngailut gamsunga chu. Setna chu umlou hideh lou chu ngailutna gamsunga chu. Lunghan jong um, lungcham jong um, lungton jong um, kinahna jong um, kibehto, kivohtona jong um chu. Ahivang ngailutna gamsunga hiche thilse pengdoh jouse chu chamna le kingaidamtona in gal vai ahom khum a gal ajo khum peipei ji jeh a chu setna chu ga tahtah theilou hi chu. Hia chu ngailutna chu Pathen chu ngailutna hin Pakai Jesu tah in jong theichang a gaosap ahi na. Pakai Jesu tah jeng jong chu fully divine, fully human kiti chu mihem hina lhingset jong anei ahin, lunghan theina jong anei chu. Ahivanga ama a chu Pathen hina jong um ahi a chu, hiche lunghanna chu ama lama, hiche lunghan theina pa chu lungdamna le kichamna in vai ahom khum a ajosah thotho chu. Hiti a chu Pakai Jesu Christa hi ngailutna a dim Pathen ahin, ama a um ngailutna chu tunia hi nangho lungsunga jong lunglut hen ati chu. Kahaocha lhana tong hon jong ngailutna nei talou. Nam vaihom hon jong ngailutna nei talou. Haosa upa kahe, insung level a neocha ilah ding le, minu mipa jeng jong vetong o, nu le pa ten, ichateu ibolna ho hi igel toh chet a le. Igel toh chet le, atamjo ti dam hi, cha idei vang uva, cha khoukhah ji het mong mong lou piu chu me. Anchang chohpeh a bu hom in peh a bu nehsah khu kichai jing hilou hel chu. Adammo a doctor koma ipui a lou ichohpeh a inehsah jing a khu, Pathen jong lunglhai mama tan ti ta lunglhai ding hilou hel chu. Assignment cha chunga mopohna ipeh u hi, hia hi cha neilou beh ho dinga jong lungneo na ding umlou hel hi. Ivet na hia le, cha jong ivet toh chet na hia le. Khoukhah khel sanga cha neilou ding dei um joh a chu. Ajeh chu, nachanun jong nang natha thei chu. Nachapa jong nang natha thei chu. Icha iman a chu in asen a pat a in baihat to peh jeh a chu thisan a chang a kingailu val val chu. Kingailu val val, chapang khat game a kichem a, adih ding hei dih lou hom la kihelou. A game kichep lunglut behseh a anu napho la, anu ipi ham, sehcha ham ipi ham khat a, anu tu khu ajep jeng ti na. Anu ajep lih jeng ti ho bang. Cha ahi, icha hi man ahi, ipi ti sei ding ham. Tulai pa ho le, hung fuh jeng ding ahi gel lou ding chu. Mopohna hi len val val. Adam thei a, ahung lom a neh thei an ha demand thim le. Phat seh le neh thei. Beh phoi la, najep ding hitang, nateh li dong kata pot don na. Kathei nom momo he. Ahung dammo thim a, imacha ne ngap talou hi la ma le, boi ipi nadu am? Hiche nadu am? Ahile, hiche joh ahi ong. Hiche joh nadu am? Seitang boi, seitang. Aneh thei pat a, nateh li dong nalol men. Hipa hi bong long la, bu ne lou nahim. Khut vei ngap ngap nahim atia. Ahivanga, aneh thei lou pat ta chu nen nen kiti chu. Nacha chun alhuh bong nasuh ngol. Hello, exam vet, aban chu eiman ikise to jom dinga. Abul example kapeh hi chu. Tachu inu ni khan ho mong mong hi vetong o. Chate hi Pakai a kona gou ahi ti ahi. Chate hi nu le pa in nakisem doh gou ahi ti lou pi chu. Chate hi aneipa hi Pakai hi a, chate chunga a profit atongna ding, atha ajungna ding hi nu le pa hi bou chu. Hia tunia hi achapa tha le jung le a profit nu le pan aneh thei louna tamtah hi hoiya kon ham tia le. Ibola nang nanu napa nangailut lou ham tia chate chunga direct a ichuh vanga. Anu le pan aneo laiya khoukhah na lhahsam na jong tamtah um thei chu. Vaichat jeh a icha chu mi doh lou ding hi ding a le, mi ami doh lou ding tamtah um e. Hausat man a cha mi doh tete ding hi a le, ami doh ding tamtah um e. Tun nalungthim ngaito tang. Mi hausa chate ijat mi doh lou ham? Mi vaicha cha ijat mi doh am? Apa ju don don jing a chapa mi doh jong um tho hi. Apa ju don lou beh, Pathen thu a, hala hala Pathen thu Bible jong, aba, ahet a tam a tam nil a nil jou jong hilou, achapa la a la hilou um thei tho hi. Hiche vetna hi a le, thil khat um ahi. Hiche jouse chu ipi ham tile, cha khoukhah dan ni chu kihil ding a le, ken jong hil jou jai thei pong kating, nang jong kei nei hil ding. Ikihil to uva le, ngah tim lou ding tai. Ahivanga, Aizawl a kahoulimna kasei chu ipi ham. Kipumkhatna ding, igamsung damna ding, inam damna ding, ima jouse hi achabi Pathen in eipeuvin, ahivanga hiche chu ining not uve kati chu. Hichu ipi ham tile Bible a hi. Corinth thot khat bung 13 lang a ivetna hi a le. Chang 10 le achaina langa chu. Ngailut. Tahsan, kinep, ngailut aumin, hicheng thum lah a chun. Hiche tahsan le kinep le ngailut hi, aiti amang talou ding thucheng thum hi chu, Pathen thang, Pathen phatthei boh piu hen lang. Corinth thot khatna bung 13 sunga chu tamtah kisun ahi ngailut thu. Tahsan, kinep, ngailut lah, hicheng thum lah jong chun khat ati kit chu. Ngailut ati chu. Hiche vang hi, ati a priority apeh kit nalai chu. Hiche ngailutna hi insung khat a chu apan anei a, anun anei a, achate hon anei kit na hi a le. Ngailutna lungchang nei ngen chang kisuhtona chu acham louva chu solution um jeng chu. Hiche te insunga chu boina umlou ding tina hilou pi chu. Ahivang hiche te insunga chu ngailutna lungchang pha, Pakai a kona hung lunglut hiche ngailutna nei ngen chang insung khat a mi sagi mi get chenkhomna chu akinah niu jong um ding, akinel niu jong um ding. Ahivanga hiche chu nisan lhumkhum ji tapon tin, hiche ngailutna lungchang pa chun vai ahom khum a, atha mit thuthu a hiche te insunga chu kingailutna muchi chu aga mudoh thei a um jing kei ding tina joh ahi chu. Hia chu mi khat na pengthah nei la, pengthah jou jouvin in langa kile. In alhun in ajinun bu athuhpin. Aneh la uicha nidang a bang bang a chung pheleu lou kit abu nehna chu. Akong gei la an le jap jap le. Sui, ati, ati. Khatvei hung bol kit le, sui, ati. Athum vei le, sui, ati. Hia chu, ka pengthah tai tia, o nem jeng kitong chu, thil phatah chu hi a, ahivanga, asung lang chu, ihet chen lou piu chu na. Pengthah hinkho a hi, lunghanna hi bei jeng hilou. Kinelna jong bei jeng hilou. Ju le sa duchatna jong bei jeng hilou hile chu. Ahivang mi vang kibang pon, koihem khat chun Christa kanei nikho a pan abei hile tile vang chu, chong chu mi vangpha chungnung ahi tin kalai na. Ahin jalha ngai se a dia chu. Ahivang hiche a beilou ho jouse chu. Hiche a lungsunga ngailut Pathen achen tah phat na chu. Hiche joh chu chungnung joh ahi a chu ama chun. Ahin mang kei a ama thunei lele jeh a le. Gadoh theilou tina joh ahi chu. Hia chu hiche ngailutna kiti hi, hiche ngailutna lungchang hi nang le ken inei soh kei uva. Hiche a chu i kicontrol thei phat uva le, hiche ngailutna lungchang, Christa a kona hung lunglha, Christa ngailutna chu i kicontrol, hi ama chu chabi, hi chabi a iman uva, i lungchang hi kicontrol sah thei phat teng ule. Hitobang mi ho chu muntin gamtin a hung lhat uva, hung lit, ti jong lit, nam sung pha le. Ami Christa ngailutna ka lungsunga cheng ahi a kei chu akichamsa kahi chu. Akichamsa ngen chang mi tamtah kisuhtona lah chu nom jeng ding chu. Akichamsa ngen chang mi tamtah kisuhkhomna lah tamtah kin ho chu agam le alei a chu hung nom phat ding hi jeng chu. Hiti chu le chun ngailutna jal a chu kitahsan tona um hi chu. Mi khat na ngailut lou pen na vet tah khat thusei chu iti na tahsan ding. Mi khat chu ajou asei jong na het thou. Ahivanga na ngailut behseh jeh a chu athusei chu na pompi hi chu. Hia chu ngailutna bei a chu kitahsan tona um theilou chu. Hiche ngailutna chu i nei teng le kitahsan tona um a, i kitahsan to teng le chun kipumkhatna chu sappao thangha khat jang toh automatically a chu hung pengdoh chu. Acham lou a um jing. Atua hi ngailutna hi alen bei hi hel nati hia. Tua i kingailutna ho hi ken nang ka ngailut chu. Na dammo na beiset pat a sum dangka 5000 ma ka pe chu. Ipi jeh a ka pe ham tile, na upa, loipa toh kihepa chu MLA hi ji ham khat hi chu. Ahilou vale, ipi bol a nang chu na gilkel na dangchah pat a, entui tah chu 500 man a ka chohpeh ham tia le. Na nu sopipa thingnoi mi lamkai sin si hi ji chu. Hello, example a, vetsahna si. A lethuhna ding na, a rebound, a reward khat, ipi ham khat, a sum le pai le thil keu khal khal hi jongle, seiphatna ham, phatseina ham, pachatna ham, ipi ham khat beh chu, a wave khat chu, choiatna i umna thei ding mi ho chunga chu thilpha kibol a. A lethuhna umlou hel ding ipi le, kipa thusei jong helou, sil bat bat jeng. Ipi ang chu ka kipah i chang tilou chu. Koima koma ka sei lele ding hilou. Mobile phone in ka ama ama ni che ipi tia sei ding chi mo mo jong hilou. Ama la mi phasep sup jong hi kit lou. Hiche chu kipanpi nom lou chu la. I bol ho hi Pakai mina i bol thei lou jeh uva chu, leiset mi vet dinga i bol jeh uva chu, chu ho chu i categorize i bol u chu. Pakai mina i bol dinga, hiti lampanga sei dinga hi, inkote ho layman church a kikhom a khu pachat um tah hi chu. Khai le, tuni bonchauvin tou taute, kan ti phat le tou soh kei diu chu. Kati, ka bol khel mo. Ahile bonchau tou tah tah hen. Ahile bonchauvin Pakai Jesu minin nomtah in tou dingin i thu kipe tauve. Tua, insungkoteu layman ho khun, hiti lam, hiti lai chin chakhat na hina, anatoh thilbol u lungpun u khu, ahoi ahoi hi chu. Na khut jet lam, na khut vei lam hesah hih in, nati ho tabang lungthim ipi kiseina ham tia le. Ami langa kona vahchoina seiphatna. Tua mi khat chu kabol chu hoilem khat a ana sei tete henlang, bil kidoh ke. In le sah nam pem khat umlou ho chu. Tua thil khat igabol le, mobile phone a kapdoh ding, WhatsApp group ma the tete ding ti ho tabang. Aman thechat lou. Mi khat chu ngansi a, mi chom beh in ana sei dan a bol lou jong um na. Hitabang lungthim doha thuh tah, Lucifer lungthim ho jouse hi, hoiya kon ham tile, ngailutna lungthim Pakai a kona inei nailou jeh uva, hiche lungthu hi um chu. Hia chu, kei hin vang, kei vangphang kakisah chu ahile vang angol kahi ham kahet lou. Malai masang jep ma hi Nu Palchi le Nu Moi hunga, inam sung uva hi thil phachom ijat ham khat abol doh ho, ken kakihet dan chu. Igam le igam nam uva dinga phachom tamtah hi kamudoh chu. Aban teng le Pa Chamlun hung kit na ama a kona thil phachom jong tamtah kakimudoh chu. Ahile, hitia aphat dungjuia thilsoh ho jouse khat khat in khan choisang tin, min ahin pai phat le pai kit, choisang tin, min ahin pai phat le pai kit ti khan. Kei vang, khosunga ju don a vale le khan houin a thuseina phat ahin pe uva, ahung din a, hoitah kangai ahile, kiphalam tah in sei khu hoitah in ngai tau, na phatchompi ding um ding chu me. Hoitah Pathen thil dang a bang koi gol nung pai nung kapha jou poi. Lhagao thu a bang Pathen katahsan na bang koima ka-ochat lou chu Pathen thangvah in hen. Kalunglai gil a kahin dan khat hi. Mi khat ma chu mi chonse mi chonpha kahepoi. Mi lhasam e, lekha them lekha them lou kahepoi. Ipi hijongle Pathen mina thil khat hung bol hin sei khat hin sa khat kiti khu lunglut tah in ngai le eiphatchomna ding phattheibohna hi kimudoh teitei chu. Ludoh ding um teitei chu me. Seithem man jong hilou, sahthem man jong hilou na. Lasa themlou beh, kidoi lou beh khat hi thanom valval. Khatvei beh la kasa la nei ti ta lungna, lungthim pom phiat nai lai hung ding conductor ho koman kithum ding. Aw leng di de ve ta hoitah in ngai tang na phatchomna khat um ding chu. Pathen thu hi kidan dan. Jesu Christa min kipatna, gospel kipana thu, min kipatna tapou a hi ga pha um teitei chu ken kamu dan a. Ga se umlou phat hi jeng hi. Hiti ahi, ipi ham. Kasei chu, Chin Kuki Mizo te a dinga kipumkhatna thei dinga, ikingailutna thei, ikipumkhatna thei diuva, unity um theina dinga, Pathen in Bible a hi chabi hoitah khat eipeh uve kati a, Bible chang jong lusei pao a kasimdoh chu. Hiche a chabi eikipeh a, gari chabi bang hitale. He Pakai, gari chabi neipeh vang a, kitol thei ngam lou, kalo ding ti, ti ngailou chu. Pakai, kaden, gari ban kitol kha nailou a chabi neipeh. Henu kakipah sam e tia, ahil, atol thei ma le, kihol a, kihilsah a, kitol ding hi chu. Nati lou ham. Ipi pan ngailut neitah chabi khat eipeh tan. Ahon ji jong kahet lou pi, aja ji kahet lou pi ti tabang hiu chu idinmun u hi. Keima ngailut Pathen kahe, kachate la ngailutna kamu jou tapoi ti chu la. Hiche ngailutna chun kivan u nati le, hiche ngailutna lungthim chu iti nei ham ti le. Pakai, ngailutna kanei theina dingin, Haiphunga haiga kilo tabang hitalou pi chu. Itaona diuva hi Pakai, ka insung, ka khosung, ka vengsung, ka gamsung, ka namsung a hi kipumkhatna um theina dinga kitahsan tona um ngai hi. Hiche kitahsan tona um theina dinga chu ngailutna hi aum ngai hi. Ngailutna hi ka gamsung uva hi pa banga lon ngai hi na. Hiche ngailutna chu tunia min nei le tia kagel masat hi dih tapoi. Keima joh hin mi kangailut masat ngai hi tia tao ngai chu. Hia chu, Gollhang ho dinga chu nungah ji phatah kimu nge tile, jipa phatah dinga kigot masat ngai chu na. Nungah ho dinga chu pasal mipa phatah ding khat, pasal gollhang hoitah khat kimu nge ti dinga le, minu phatah hi dinga chu na kigot masat lou a le, mi phalai chang mi chapa suse ding jong na hi kit ve chu. Hia chu ivet na hile, i gamsunga ngailutna long hen, Pakai ka gamsunga ngailutna hin lonsah o, tia tao ding lou pa chu. Pakai, mi, keiya kona, ka mu phat chan ka nam mite chunga ngailutna ka hop theina dingin, phatthei nei pon tia tao diu ngai chu. Hia chu chi ngailutna chu GMFDI muna, GMFDI ho kisei ji hela, a GMFDI ho dan hi sei sei jing ji ben kona khanin. GMFDI kiti hi amun kiseina hi a. Hiche lai muna na kitong pa hi chu eihon i bel pau hi. Hilai muna kiphong Pathen hi chu me. Amun, amun jong alhung lai, lhung lai jong i lungset dan uva. I lut vang le nom kisa bou chu. Gospel Ministry for Disabilities India, amin khu nom kisa hi diu hilou vin na. Hilai muna hung kiphong ji pa Pathen hi. Ana toh thilbol ho hi. Ei lu kha ji uva chu. Hilai mun hi nom kisa hen. Hia chu, hilai muna insung mite ho, na. Pakai Jesu Christa jal, hilai muna hung kiphong ji ji pa i Pathen u, ahing, eiho a dinga hung thi pa jal a sopi deitah te hon, i tao di dan u chu. Pakai, ka nam lamkai u, Pu PS lungsunga ngailutna pen lang tia i pat lou diu chu. Pu PS sunga ngailutna dihtah ka pe theina dingin, phatthei nei boh in ti ngai chu. Pakai, Evangelist Lalam le Evangelist Jonah in miho angailut theina dingin, tia hilou dingin. Evangelist teni ngailutna bulhinga ngai, ka ngailut theina dingin, phatthei nei boh in ti di chu. Pakai, ahung kikhom mipite ho, ka u ka nao, ka nu ka pate ho hi, ka ngailutna hi ka hetsah theina dingin phatthei nei boh in ti di chu. Hitia chu i tao teng le, a nang hi a, kei hi a, i chang cheh u ta, i tao soh kei uva hi chu, a practical a, hiche ngailutna chu, a sim, a practical a hin podoh ding dan khat um kit chu. Nidang a chu, tekah khat a, keima tah jong alha lhasam kahi chu. Gari a lhei a jan noi ham khat a, khat in light an up, a light hat na hat. Ho de du ta ding, ti chu. O Pakai, tu hi ka jah phat ahi, ngailutna ka jah phat ahi, ti het ngai chu na. Lunghang lou hel a, ahi chu KSO secretary hilai Seiboi na, Haokip. Ahi chu sei sei ta hon kha vi phai ka che hon le, Bolero ka nei lai hin. Sun chang noi a, TC Tata ho khat khu hung, len a len veng sung lam fel lang lampi neo a khu hung lhei. Ka lhei le, ama hi langa chu mun len hi a, i ni ngah jeng la chun pha jeng dia, kei lang side um lou lampi ni geng hi a. I ngah lou hi lang lhei ten tuna, kei ka lhei ten tuna, tat khat di chana khu, ka kham a ka chop la a, a Tata chunga ka kaldoh a, a op phang a ka man a ka lui la sa, a songkhol ka mis khat a ya, a songkhol ka mu leng la chu. Ahile, nang hi langa side hi te, ka sei chu adih chu, ka panna chu dih hi ahivang, ka lungsunga chu Pathen um lou pi chu. I vet na hi a le, hilai mun tah chu chu, Pathen a kona ngailutna akijahna ding mun ho chu. Anoi nung ja kithol jiji ding pa khu ngai ta chu. Ahi chu, lai hin ap ta chu, i chal mit chang a khol khu kimu talou, chuphat na chu, a khol i lhei mo behseh la side themkhat pia, kingah ding hi jeng. Lheidoh sao chuphat le, nui heuva lhei kit ding hi chu, Pathen ngailutna lungsunga cheng ho, a practical a mu thei ding hi chu chu. Tai chu talou chu. Houbung u kikhen ding, houbung kai le, houbung kai ho, jan noi a, lai a kikho talou. Hei, hui thu. Ye jana. Necktie op mo sek thu, ti sei thei na lem. Hiche Christian te chu hiu chu i gam uva hi. Hiche pa chu tuna insung mite hon. Hichu ajahna ding mun example ipe u chu na. Ajahna ding mun tah khu hoilai ham mi tia le, kimasei thei lou ta chu. Hilai mun hoa chu i ngailut nau chu mite chunga i so diu ngai chu. Hiche na dinga chu Pakai keima hi phatthei nei boh masan tia i kitao cheh diu ti chu. Chutile i nam u dam ding ahi, i gam u dam ding ahi. Amen. Henu. Baihat a sei a, a ki jong a um sa. O, ijeh chu sopite ho tunia kipat in tia sei a nal jong jong a, baihat a sei ding tamtah um chu. A practical a, a pet pen a apply bol thei ding ho i sei ngai chu. Na ti lou ham. Hia chu. Ka lamkai pu, Kuki Inpi President Secretary ho khu Pakai tahsan, mipi tahsan ahi theina diuvin nangman chihna vaihom them theina pen lang kitahna pen tia i tao hi. Hoitah a i geltoh chan ahile, a mipi keiho jong lamkai ho kaihoi thei ding mi jong kama, ka vet vet le lamkai ho ding hung i nam mipi te ho jong hi ipi ham, phulip tabang kihi chu. Hungai, hungai hiti chun um hih uvin, um tadi uvin, um tadi uvin. Kiti jong le phulip chu na thu ngai hih uve te. Hoitah a kei, jan hi dungcha khat na Aizawl a pat a, Aizawl a program kichai jou jou a hi, i sopi u Chin ho, lamkai ho, Bangladesh ho, Manipur a kona kei, achom a hi meeting ka nei kit u chu me. Mitlhi lunga ka kihoulim uva, hichea ka seidoh ho, ka geldoh ho chu, ka hung lhun lhun a lamkai pu, i pu PS Haokip koma hi thu phabep khat, thusei chu hilou, ahivang hilai sei dinga kana lou na. Phabep khat ka lhut na, aman Kuki Inpi a forward eibol to a. Kuki Inpi Manipur lamkai te ho koma ka galut kit na, Inpi te ho to last Saturday a chu office a Kuki Women Human Rights ho jong hung ja uva. Kihoulimna ka nei u chu. Na, kihoulimna ka nei u chu. Ipi ham tia le, hichea eiho langa lamkai ho lah a kona thu themkhat i ngai ahi a le, a mipi te hi, jan hi dunga WhatsApp khat a pim ta. Tua hi, lamkai ho thu i lah lah jing uva, Inpi te ho duhdai sei sei uva ahile, imacha, imasang u, imacha umdoh lou ding ahi. Mipi hon ipi na gel uvem hin sei uvin, tia tabang na. Tua hi ho kipal jing lou uva le thei lou ahi. Public pressure ngai ahi, tia tabang. Henu, hicho hi ti kilamkai momo no. Inpi lamkai ho, he thingnoi lamkai ho, ka lungset kit hi na, bou jang dan um chu na. Hilai hi chu jing chu kham chu me lai hi. I kihetsa dan dan u. YouTuber ho khan phone ka bol a la kit lou. Neo WhatsApp tu la hi koima ham ngai lou, comment bol ngai lou, ka ya. Ka vet, ka vet, ka vet la chi chu mo va lou ta chu. Meitei numei thum, chapang thum kiman e ti. A kihol mo e kiti hi chu news a. Kihol mo kiti a. Ahile, hiche, Meitei ho kiman, mi gup kiman ho hi, tua hi ho khut a mei tan, ti ho tabang. He, he, he. A um hi jeng jongle na, hilai mun tah chu. I galmi te sentiment a sukha behseh ding a, thi pi pi a mei a, aman hon a lo lo kilo ding a pi ro mei ngai chu. Hitabang ho tei ka tei. Pau pu film a. Mo dong dinga chi nau. Khoi pe ne na dei. Pa ma khu ka dei ati le. Apan. Lamkai ho ding ai chia pau pu film a mo dong pa. Mo pa ding pa, pa tabang lhu set tabang khu lamkai ho na nei u chu. Lungkham i mo mong. Ai ti ho jouse cham lam a la sei jou ai ta lou ja chu. A bul chu. Pakai. Nanga kona hung lung lha ngailutna lungchang pha chu thei nei pen ka lungsunga ngailutna lhagao phatthei nei pon. Hichu mi nei ngailut dinga kati poi, kei jon mi ka ngailut theina dingin, lamkai ka jabola ka ngailut theina dingin na. Ka noiya mi jong ka khoto a ka ngailut theina dingin, tia ka phei a jong, ka chunga jong, ka suh a jong. Kei a kon jo a lungdoh ding pa chun phatthei nei pon kei tao soh keu le, ami talim ji tao na ki hi hen lang le i gamsung tin up da dam kati chu. Ami a kon a bou mu ding, hui lu ding, la ding, nepi ding, chi ding, ta ti, da mo ta ti la ti. Thei mo mo lou pia. Khat ning not ding, khat si hui ding, khat hi kibol jep ding, khat la lu ki ding. Hilanga koi soi jep kina pa la, hilanga pa sin phei jep kina ti ho ta ma. Thei mo mo lou pia. I lungthim u si behseh. Hia chu, ngailut kiti hi, haithei phung a i ga kilo ba i neo le. Ha, ngailutna ka nei tai, nong kan ngailut, nong kan ngailut ti di lou pu chu. Ama vang Pakai. Ka lung a hin. Nangma ngailut Pathen na hin, nanga dingin chel a ong tapoi na. Tophal khat ka dopi hamham in, ai la, ai che ba la nang la na hung tou nom pon na. Thilse tamtah hi sofa set a ka tousah in, nanga ding tophal khat jotpi himdoh nalai touna theng hilou. Pakai Jesu a dinga, i koi lou chu hi deh lou na. Mun neo khat chu i ot thou ba. Ahivang chu a tophal ti cha khat hi, jotpi hung kikhen peh a him khat jong doh. Touna thei jong hilou chu. Hichu Pakai Jesu a dinga eikoipi u chu. Pakai Jesu chu koi ham tile, keima ngailut Pathen kahi ti chu la cha sei chu la. Aute le hiche ngailutna dinga chun mun ikoi pouve tina hi chu la. Hia chu hiche pa chu Pakai tunin chu jouse tet. Ha thei jong la kano ro ne. Hiche lai chel ahoi penpen Dunlop chunga hin. Hiche ngailut chu hung tou tan ti ngai chu. Mi a kona mu ding lang pa hi ipi ham. Expect nei jing jing a hinkho man pa hi Jesu mina inom mong phat noi tai kati chu. Min eia expect anei theina ding na, min eia kinepna anei theina ding. O tuni a, inam a dinga, pupi a sam khat mo, imu a le, ilungmong hun hun khat um chu na. Hitabanga chu, tahsan anga thingnoi lamkai khat hi a, taokhomna hung chu. Tunia hiche, hepu, ipu PS hi, Pathen mina kasei nom chu, nang vang hi ahina chan jong chum nante hepa na. Ahivanga, tunia hilai lamkai ho, Pu Jalman ho hilai, Pathen ahung bot theina ho hi keiho jeh chu. Ipi jeh ham tia le, kei jong hi phatecha a victim kahi chu. O Pakai kanam sung u, nei semphatpi tauvo ti la ho, kana semdoh na khu. Tulai khangthah nungah gol hon nahet lou diu chu me. Nute ho pate hon het lou chu me. Songgel a, Koubru mol a, hona la hama, bora kikiat banga khauri pun kisila, O Pakai, kanam lamkai, thingnoi lamkai hon, nangma nahin bel a, nangma hin het theina diuvin, O Pathen kanam hi ti tam, thisan along nge, sun tin jan tin in, KKL hon mi thilong aphang uvin, KKL hon na. KKL kiti jong le, thilong phang ding bep ma kimu ta chu chilai chu. Hitabang nam sung muthim ngitmuna aum lai tah chu, nam mipite taona item athupi pen chu KNT ho ana kitaona ho chu. Kanam lamkai hon nangma nahin bel thei ding ana kitao chu me. 2004, 5, 2000, 2001, 2, 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ho chan vel chu. Hitia ana kiha tao lai tah chu chu. I taona gu ho chu ol ol a Pakai in eingaipi uva. Hallelujah, Pathen thangvah un hen lang. Angai e tia phatchetna tu pat tah in imit uvin vesoh kei ute kati. Thingnoi lamkai ho, nam lamkai ho, hilai hung teng le, namit in vesoh kei tau, hilai taona chu akisanna a evidence chu me. Amaho jal a kon jong chu jaona ve ta hijongle, nampin hatah in kitao chu. Ahile phat hung che cha Pathen in i taona o asan kit phat na chu. Atao ho mama in. Ipi sei tauvam. Hiai Pathen hin i baihat nu chu. Hiai Pathen san thei dinga tao dan khat in hetdoh theina diuva chu ngailut Pathen chu hilai chel i dopi bai tou mong chat sa masat lou le. Hithei momo lou pia. Ahithei hi. Pastor ding hi bou khu, thingnoi lamkai kai vang va hithei lou pi. Hicho khun i lamkai kai la gal iti kido ham tia pa na. Ka lamkai pu taokhomna a chin, keiho a ding eitaopi uve ti lang hi la lou va. I tao, i dei u hi, i dei u hi, i dei lou di ho i dei uva. I dei di ho i dei mo uva. I dei diu khat, i dei lou lam u jong kihet lou, i dei lou diu khat, i dei lam u jong i kihet lou tabang khat. Eiho le keiho, eiho kihet thei talou piu chu. Mihem hina jeng a ban, tua bang i loi khat, mi khat te kihoulim ai tai vat le. E thu khat ta, ahile tua chu i tia le. Abana sei ding hisap khat kinei man chu. Abana asei kigot kahet. Asei kigot kahet chu aman ahet. Asei kigot kahet, ahet kit pa, kahet kit tabang na. Kihettona khat tahsa mihing hina jong ipi ham communication khat um thei ahi a le. Hiche Pathen taona toh thua Lhagao Theng natoh, tahin hitia chu i kihetto ngai chu. Hiche kihettona feeling pa chu lhom val chu na. Tahsa a kihettona feeling joh hi hat val ta na. Hia chu Christa Jesu ngailut Pathen kahi ti pa, i lungsunga ama hita chun, i kihetto jing a le chun. Hung kijou hamham di nom tah hung kijou lou di nalai bou chu. Hiti chu ahin, hiti a tuni hin, khat Pathen henga taona a dinga khatvei hiche ngailutna lungchang pa chu neiu tin. Khuchu phat le, la khat sang kati, khuchu phat le, na. Pathen gam le nam damna ding le nangma kipana pen ding chu kabil tah uva kajah uva nangman neiseipeh u. Keima ngailut Pathen kahi, nangho jong hitobang chun ngailutna neiuvin. Nalungsung uva ngailutna kamu tapoi nati ahin. Hiche Pakai tunin keima hin neipan le in tin taute kati chu na. Chutile kagamsung kanamsung hi ngailutna in pa abang lungtante ti chu Pathen henga toh. Ngailutna inei theina diuvin, athah inei theina Pathen henga ihina thei chen tauten, tua taona pa hi achaina keima mama in sem tang kati na. Bonchan tao tao tile. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Atheng, atheng tia avan alaltouna a vantil ten avahchoi chim theilou. Phat khat tengle keihon jong kahin vahchoi nalai diu. Maitah a kakimutopi diu, ka Pau Pathen. Keima ngailut Pathen kahin, nanghon jong ngailutna neiuvin lang khat le khat jong kingailu uvin nati ahin. Mihem lhohbu a kona kingailutna pa hin, a reward, alethuhna ding thimvet puma mi kangailut jiu ahin. Nangma kona ngailutna vang hi hiche chu ahilou. Original ngailutna, alethuhna ding ve mong mong lou. Eia kipehdoh jinga eiman ding, eia kona helhah ding, mi a tohpeh ding, ti ahi jeh chun agape ngailut Pathen chu namin theng kahin thangvah u ahi. Hiche ngailut Pathen chu kalunglai gil cheh uva Pakai, nachensa ahina bana, hiche ngailutna thudol a chun athah in neisuhal kit diuvin kataovin ahi. Keihon mi a kona ngailutna kadon ding jeng u bou kangah lel uvin. Keiho a kona ngailutna hopjah ding pa hi kana geldoh ji pouvin. Hichun Pakai tuni hin kagam u le kanam u adamna dinga chu nangma kangaichat u ahin. Nangma chun na iti natoh ding ham ati a le, keiho mama neimanchah got u ahin. A keiho chu manchah thei kahina diuva chu, hiche ngailutna chu kalungsung uva chu tulutpi ding nanom ahin. Ahi chu keihon mi a kona kilah ding bou kadei uva, nanga kona lah ding kana gel ji lou ahin. Hichun tunin keima chang cheh u kathumna le kataona bang un chun, ngailutna chu kalungsung cheh uva, ahi tia long talou diuva neitulutpi soh kei diuvin nahenga kathum u ahi. Loupina thangvahna chana jouse nangma changin kathumna le kataonau chu kagam u le kanam u a ding, nangma min loupina ding, nachaten keihon akidang tave tia nangma kahin vahchoinau item akibelapna dingin phatthei neibohpi uvin tia Pakai Jesu mina katao u ahi. Phat jong hung lhing tan, takhom kit ding pa hi conduct lang hon pha ti bangin na. Hiti khat chun hin bol jon tin, isei khel isei val um le Pathen in jong eingaidam u hen lang, eiho jong khat le khat kingaidam u tin, isei khau chang khat chang ni um ahi a le, athah in nilhah itaona ho, jingkah itaona ho va geldoh u tin, eiho le eihon hoitah in exercise bolna ana nei tau tin, phatchompi u te, hichan chu hitante, kakipah e. Kipa ume, Pu Jeff Akai, ama nasatah a kigongin sermon loda ama jong hilai muna dingdoh jouse hi anga thei hi akiti hi ama jong tunin, akigotna jong asei lhing talou chu na. Tahi la khat jong sah ding, taokhomna khat man ding ti chu pung avetna le kimang khop maman ten tia. An bol bol le naisai talou. La jong sa ten taokhom jong mang tahin. Hia chu anom e na. Tuni Pu Jeff Akai jal in Pathen ithangvah uve. Hia chu kipha pha jong le, pha Pathen in pha asah le, amu bailam kit dingin jong kagel thim in. Hoi deuva nana kigin ding tunia sei ban toh ban bol ban ho jouse chu akit phatna bol bulhit dingin Pathen in phatthei boh tahen lang. Tuhin ipi jongle iphat nu tunia dinga chaina hi toh kilhonin mipi taokhomna um talouvin, Pastor Seiboi jin mipi ikilhadoh theina diu le jing nikho tengle tunia sanga tamjo a Pathen lolhinna toh ihin puilhung theina diuvin taona hung mangin tin, chuchu tunia dai phat nu chaina hi ding tai. Bansan ding ute. Ale, tao ute. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pakai, nang toh kiloikhom anom e Pakai. Tuni a jong nangin nala chapa na jangin tahsa kachon ding dan u le kaum ding dan u, atahtah kapohdoh uva, kahinkho uva, kabol teng ule kanam sung u kitona, kingailutna, chamna, damna um ding ti kahet jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. O Pakai, tuni kakimanchahna ho jouseu kahin chai tauvin, tuhin inlam cheh jona hung khen ding kahi tauvin, Pakai nangman nikho pha, jing nikho damtah a neipeh kit uva, chulai muna hi nangma vahchoi khom a, nangma thangvah khom kit dingin, tuni a ho jouse nangman phatthei neiboh diuvin kataovin ahi. Tuin ka phat jouseu kahin chai toh kilhonna, na mitmu a kibolkhel, kiseival, seikhel le lungsetna nei ngaidam uvin. Loupina, pachatna, choina nangma in pen, kahung khilha doh ding tah jeh uvin kabonchauva dingin thangvah pumpum in Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Mangpha cheh taute le.